Sa balita international, pag-aresto sa retired cardinal sa Hong Kong, ginkahangawan sang Vatican. Sa balita sa sports, Aklanon nakuha ang pinakaunang bulawan nga medalya sa Pilipinas sa SEA Games. Sa balita entertainment, breast implants ni Elena Darna iya na ginpakaka. Samtang sa balita special, relationship red flags nga hindi dapat pawalaan. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes sa Mayo 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Life Extension Vitamin D3. Good morning, Luwat mga Kaksyon, and good morning, Luwat Aksyon Eden. And you look sexy in your outfit of the day. Small things and everyday man. Kasabod. Ribrude nga kung gisa, kung na may mga best ng gisa nga, tsura mo daw, bago lang ka pang laba. Wow! Bot silingon, ti tsakto gid bago ka pang laba, ti amo ng ang bayo, kay nakapanglaba mo mo. Hindi pang labahan ko mga sexy. Hindi bagong laba, kung hindi bago ka lang ka pang laba, bla. Amo na gani ang bal ko, ti ko di mga normal nga mga bayo, kaya wala ko sa suksukon nga sexy, kay ginlabhan ko. Saba, depende lang na sa mga mood natin. Pero mo sila ka nga tsura mo daw, bago ka pang laba. Anong tsura sa bago ka pang labaw? Amo ni nga po, no, ka-fresh na siya, ano daw. Mambal sila guro nga, mang laba ko guro. Ay, basi fresh tsura ka, Aksyon Eden. Ate! Uys! Correct. Tsura. Meron mga tsura, yung nga daw bago ka lang vlogin. Daw bago ka pang laba nga, pinakpa na ba? Hala ka lang eh. Sorry. May mga tsura man nga daw bago, daw nakibot ka lang away ka mangpawan. Amo na. Grabe naman yung mga description. Kung nakibot ka, daw away ka mangpawan, pagkakibot mo, away ka mangpawan bla. Wala na nauli. Kasabad ba? Kaya kapatid na sige saga may mga mag-away-away. At tinampa tayo ka nung panilagan. Anong panilag? Tampaw ka panilagan. Hala mo na, may mga new learnings. Ako nung huyapan takag panilagan. Mga panilag. Panilagan ko lang ito. Hala kalain mula sa mga batasan. Hindi pwede huyapan lang dito sa likod. Panilagan mo pag siya. Tapos, panilagan pag natun ko, sir, nakibot ka bla, tapos may ka maulian. Kadlaw ko gani na ano. Kasabod. Sige, ikaw danay, greet ha. Good morning danay kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning. Ma'am Ana Senoro, Alex Fuentes, ara sa gihapon. Dira kay Sir Millie Leoligo, Ma'am Jinky Dalagdon. Ma'am Vanessa Mayo, of course, and Doc Matt Mayo. Good morning. Lapit na lang sila mapuli ah. Lapit na lang matadlong likod. Lapit na lang matadlo ang mga kalikuran. Kanami, guro, no, ay, doon ka namin. Magpalato-lato sa ano. Gani mo? Doon na-imagine ko na gani mo. Oo. Nakasosyal pa sa ano, kaya halin sa Minnesota. Halin gijabla sa, kasi mga Mayo Clinic, gijabla yes, true. Mga kilala. No, proud. May istorya na yung sa mga friends. Hindi ka nagpa-Cairo? Ay, sa Mayo Clinic ah. Mayo Clinic. Wow. Kay Mark? Mark Mayo. Good morning kay Attorney Mark. Sige. Stand by na sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tag na ang alas 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagasalig sanday Bong Lacson kag Jeffrey Ferrer nga magabakod pang relasyon sa ila lokal nga mga partido sa liwat nga pag-iliher sa ila bilang gobernador kag vice-gobernador sa ang probinsya sa nakaligad nga eleksyon. Suno kay Lacson ang kadamuon sa mga boto nga ila nakuha ang isa ka pamatuod nga ginapaboran sa manigrense ang ila mga hinimuan sa nakaligad nga 3 ka tuig. Duga pa ni Lacson kabigon nila ini nga isa ka inspirasyon kag panumdum nga ayuhon pa ang pagserbisyo.
Ginpasalamatan man sang gobernador ang suporta sa sangguniang panlalawigan kanagalaom nga ini ang magapadayon sa masunod nga 3 ka tuig. Nagapati naman si Ferrer nga mas magapag-on pa ang ila tandem ni Lacson. Si Lacson amo ang pinakamataas nga opisyal sang local political group nga Love Negros. Samtang si Ferrer amo naman ang nagaserbe bilang presidente sang local political group nga United Negros Alliance. Nagapati naman si Governor Bong Lacson nga mangin point man ni President-elect ukon ni BBM sa Negros Occidental si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ining reaksyon ni Lacson sa kadalagaan ni Marcos bilang presidente na kaligad nga eleksyon. Matapos nga maproklamar sa Provincial Board of Canvassers, ginpanginbulahan ni Lacson si Ferrer bangod sa naangkon nga kadalagaan sa ginasuportahan nga presidential candidate. Si Ferrer ang kalakip sa 28 ka mga local chief executives sa Negros Occidental nga nagsuporta sa tandem nga BBM Sara, samtang si Lacson ang nagsuporta naman sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Sa datos nga ginpresentahan ni Ferrer sa Provincial Capital Media, si Robredo nakakuha sa boto nga 638,932 sa Negros Occidental, samtang si Marcos ang may boto nga 101,049. Sunod kay Ferrer, 37,883 ang abanse ni Robredo kay Marcos sa probinsya apan sa syudad sa Bacolod. Si Marcos amo naman ang nagdaog sang mas sobra 8,000 ka boto nga abanse. Well, congratulations to Vice Governor Jeffrey Perez. And let this be clear, there is only one point man, Vice Governor Jeffrey Perez. Ang kabayan sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. 12 naman ka mga provincial elected officials sa Negros Occidental nga nailiher sa naligid nga Mayo 9 eleksyon ang ginproklamar sang Provincial Board of Canvassers. Napulo sa may ang mga re-elected officials nga ginalakipan ni Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga board members ni Sanday Romel Divulgado kag Araceli Somoza sang 1st District, Manuel Frederick Co sang 3rd District, Rita Angela Gatoslao sang 5th District, Valentino Miguel Alonso kag Jeffrey Tubola sang 6th District. Ang mga kongresista ang ginproklamar mo Sanday Gerardo Valmayor sang 1st District, Juliet Marie Ferrer sang 4th District, kaya nabalik nga si Mercedes Alvarez Lansang sang 6th District. Ginproklamar man ang bago na ilaher nga provincial board member sang 5th Distrito nga si Anton Oxenio. Ang proklamasyon ginpatigayon sang PBOC nga ginapamunuan ni Acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar sa Session Hall sang sangguniang panlalawigan. Sa iban pa nga balita lokal, masakit ang kamaturuan. Ining reaksyon ni City Mayor-elect Albi Benitez sa palayag sang local political group nga Grupo Progreso nga misteryoso kag hindi mapatihan ang resulta sa isipay sang boto sa pagkaalkalde sa Bacolod nagligad nga eleksyon. Suno kay Benitez, may kinamatarong man ang amo nga grupo sa pagreklamo sa resulta sang eleksyon. Ginpanindugan pa ni Benitez nga sa tion sang pagpangampanya, mayoriya sa mga tao sa syudad ang nagaugyon kag nagpakita sang lubos nga suporta sa ilang grupo. Nagligan nga Martes sang gabi ginpahag ni Mayor Evilio Lunardia nga iya na ginatugyan sa ilang legal team ang pagtuon sa posible paghimuon nga remedyo legal para liwat nga mausisa ang vote counting machines. Iniagod masabat ang mga gina-question sa GP pati na sang ila mga sumalakdag. Well, the truth hurts. It's their prerogative to do whatever they want. Bahala sila. No? But some campaign period, mabatsyaga naman. People were coming out of the streets. Pakita gid sila sa bugpos na suporta sa amon. So I knew we were on the winning side. Ang kabayan sa pagpahayag ni City Mayor-elect Albi Benitez. Nagpanumdum naman ang Comelec Bacolod sa mga kandidato nga nagdaog o kung nalutos man nga mag-file sang Statement of Contributions and Expenditures o kung SOSE. Ang SOSE ang dokumento angot sa gingastuhan sa mga kandidato sa naligan nga Mayo 9 eleksyon. Ginpahag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, bisan ang kandidato ang wala sang may gingastuhan, required ini sa gihapon nga magsumeter sang SOSE. Ang forma sang SOSE ang sarang na download sa comelec.gov.ph. Ang SOSE ikasumeter sa Comelec Bacolod para sa mga kandidato sa syudad, kag ini ay pasa naman sa Campaign Finance Unit sa Comelec Central Office. Magapungko bilang SK Chair sa Barangay Sumag si Mariel Tingson, ang number 1 SK kagawad sang barangay. Ini matapos nga nagdaog si SK Chairman Jason Villarosa sa pagkakonsehal sa Bacolod. Ngayara sa ikawalong nga pwesto, kag may masobra 111,000
kaboto. Sunod kay Villarosa, si Tingson ang graduating student sa University of St. Lasal nga nagakuha sang kurso nga psychology. Ginlaragwa ni Villarosa si Tingson nga hardworking SK kagawad humalin nga kag nahanda na ini sa mga hangkat nga tubangon bilang SK chair sa Barangay Sungag. Samtang ginpahayag ni Villarosa nga madamo ang lauman sang publiko sa iyang serbisyo bilang aktibo kag dynamic. Tapos nga siya pinakabata nga nangin miyembro sa Sangguniang Panlungsod sa edad nga 24 anyos. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na kaligad sa atak na ang alas 7. Pila ka mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente nag-concede na. Samtang magadaog nga presidente kag vice-presidente posible maproklamar sa Mayo 27 o kun 28. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para sa complete management sa imong liver detox, Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Sa kay Teresa Linaha Kayaw dira, good morning sa Bago City. Si Felicula Calzado Sosa. Grabe nga, ano yung Felicula. Oh, Anong pelikula ngayon?
Ang hayo niya ni si Film. Phil, or si Feli. Si Film. Si film. Ah. Hanggang kay pelikula mo in English. Film. Calzado Sosa. Daisy Santuyo Lisaw. Sino kilala ko din nga Lisaw? Hindi kilala pa yung mga Lisaw. Lisay lang kilala ko yan. Alisay. Uguwar siya mo man ang akon. Nagsasala. Sige, great lang na naging masandi ko. Tuyo. Tapos mong kalabali, di ka mamalay ran. Tuyo. Nga ka man kagabi. Tapos ka nag-duty ka. Ano sa mga dalawa? Thursday. Thursday? Wednesday, Thursday, wala sign off, sign on ko. Oh my gosh. Okay. Wala kita ano? Milko Bello. Ano yan ni si, ano man? Vicky. Vicky Bello. Bello ni siya actually. Ay, Bello yan. Sige. Ginatambyaw man ni pelikula ang iapo nga si Pau Pau. Kag siya umagad dira sa Talimagaw. Dining Kawayan ang ray. Kawayan. Habi ko na. Ano to kaday ang sikag ang ano sa... Or basi bayawan. Bayawan. Basi bayawan man. Di ba? Galing kay Wam. Tingin kawayan niya yu mo. Di kay gusto yung BW. Piling ko bayawan ni siya mo. Atia Kim Riman. Morning. Christine Minyas Villalobos. Sige, go Kay Hil Javier, may agaman, naga-monitor sila sa may Barangay Bata. Lea Morales Berida, good morning. Watching live from Barangay 29 with Ryan Bisagas and family. Thank you so much and have a nice day. Dina Magbato Malabago, good morning. Sir Rachel Evangelista, may agaman. Otay Benedicto Tamialiog kay Bibi Hedriana. Melrose Panagane, Nening Perry Benedicto, Kagingging Joaquin, sang Barangay San Jose, Sipalay City. Kay Ma'am Homa Lomena, of course, naglantaw sa Gyapon, Pilton Lipura. Good morning, naga-monitor sa Pasay City. God bless you. Salamat. Ma'am Georgia Gargasiran, Thursday morning, Action Boy and Miss Eden, kag may emoji nga kape. Tatloy kabilog mo. Sana tayo may makakapito kay Miss Georgia man. Sa ilab lang nga ugsaran. Wow. Sa ugsaran lang nila, kung mo kung may kape sa ugsaran. Kape sa ugsaran. Kape sa ugsaran. By Georgia Gargasiran. Ay, rhyming words. Bongga. Diba? Pwede, no? Galing kalaba. Kung amo na ipangalan sa kape yan. Pwede din naman kadto, dito to Sa kape sa ugsaran Sa di naman, sa kay Georgia Gargasiran. Di ba mo na? Di ba, no? Panggati, ma'am. Planuin na. Kay record din namon. Kasi mo na i-play natin. Advertisement. San na pa nga silingko makapita da bala galing kiti san ano lukaw alang-alang man sa oras no to adlaw to ka init man sa lima sa aton kay kung mga ato sa pangapi do kabudlay sa aton yung mga pangapi kiti ako yung nang gagatas ko daan morning ko kuan ko yung kape lang ko sa aga mo kay Saga, gagatas sa ka so gatasan kag kapihan adjust mo sa ako ay wala ako kapangapi. Damo sang bawal sa imo yan. Hindi man bawal kundi nga hindi ka lang yan. Bawal kaya. Super panguyab. Kay Solama Barnacha sa Wadika. Bacolod. Blessed Thursday man sa aton tanan. Taga kuan ni si Solama taga Barangay Handumanan. Okay. Good morning. Morning dira sa taga Barangay Handumanan. Yes. Aga dira sa inyo. May makilala ko sa Dumanan mo. Damo Kapitan. Hindi kaya nga barangay makilala. Pwede ka ni kapadlagan dason sa mga higher position aside from barangay Kagawad. Magkuha na ka, redistricting bla. Wow! Bacolod South and Bacolod North. Tika, kami sa South mo, di ba? To walo na. May central man na. Bacolod Central. Dua lang. Karon tatlo na nakro ka distrito karon. Bacolod North, Bacolod South lang. Pwede Pwede na sa databe makuha. Tuna. Dason napit-napitan nyo bala ang ginapailan da sa certificate of candidacy. Para hindi malate. No naman. Or ikuha nyo, palawigon yung oras. Palawigon ang oras. Or raton di kuya i-text mo da. Dason nga ni amiguhon or amigahon mo tong mga nagabaton. Tete Hoka, Tetangata, Morning Mandra. Thank you so much. 200 stars. Sige, standby na sa dugang ng mga balita.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sa ating panguna ng mga balita nasyonal, nag-concede na ang mga nagkandidato sa pagka-presidente sa pungsod nga Sanday Manila Mayor Isko Moreno, Senator Panfilo Ping Lacson, Labor Leader Leody de Guzman, Manny Pacquiao kang nagpapili Vice Presidente ni Lacson nga si Senate President Vicente Tito Soto III. Pagi sa Twitter, ginpahayag ni Lacson nga pamilya naman niya ang iya serbihan matapos ang malawig ng panahon nga pagkinahanglan sa iban nga tao ang iya ginentyende. Ginako naman ni Aksyon Demokratiko Presidential Bet kag Manila Mayor Isko Moreno nga mayara na sang napilian ang kada Pilipino nga masulod nga presidente sa pungsod kadungan ang pagtamyaw kay Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpanawagan man ini kung may nagaplano sang kinagamo, hindi na mag-intra ang publiko bangod wala ini sang may madulot nga maayo sa pungsod. Ginbaton man ni De Guzman ay pagkapierde sa eleksyon amo man si Manny Pacquiao kadungan sang pagpahayag nga nagdesisyon ng publiko kag dapat na ang pag-isa kagatagan sa katawhayan kag katinaran ang Pilipinas. Samtang si Soto nagbato naman nga hindi siya ang napilian sa publiko nga masunod nga Vice Presidente sang pungsod. Posible maproklamar ang mga managadaog nga presidente kag vice presidente sa pungsod sa Mayo 27 kon 28. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, plano nga umpisahan ang canvassing sa aga sa Mayo 24 bangon magabalik ang sesyon sa Kongreso sa Mayo 23. Sa na-mentionar nga panahon man, hingadlan sang Senado ang ilap 7 ka mga tiglawa sa National Board of Canvassers. Ang mga miyembro ng Congressional Canvass Committee nga magasurvey NBOC ang pangunahan ni Speaker Lord Alan Velasco kag Soto. Gin pasiguro man ni Soto nga may madeklarar nga bago nga presidente kag vice presidente antes magsulod ang bulan sang Hunyo. Sunod kay Velasco sa manakaligad nga eleksyon, tuman kalawig ang canvassing, bangod mano-mano ang isipay sa mga boto pero sa sining nga kigayunan nangin computerized. Welcome naman ang mga dumluong nga observers sa pungsod sa proseso ng canvassing kag pagproklamar sa mga nagdaog nga kandidato sa duha ka pinakamataas nga posisyon sa gobyerno. Target naman sa Department of Agriculture nga maumpisahan ang transition talks sa kampo ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mo nagapanguna sa partial and official tally sa presidential race. Sunod kay DA Secretary William Dar, ginaprepararan na nila ang mga kinahanglan nga dokumento para sa transition talks. Dunga pa ni Dar nga posible sa masunod nga duha ka semana makigsapol ang DA sa transition camp ni President-elect presumptive President Bongbong Marcos. Samtang ipahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ginumpisa na sang economic team sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-istorya sa kampo ni Marcos. Kaupod ang kampo sa iba na kandidato, pila ka semana na ang nakaligad. Sa dugang pangabalita national, ginanunsyo ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. nga nagsugot ang nagapanguna man sa pagpapili bilang Vice Presidente nga si Sara Duterte nga mangin Education Secretary. Sunod kay Marcos, nagsugot si Duterte sa nasamit nga trabaho sa pihaksang kabudlayan sa iya natungdang nga obligasyon. Nagapati si Marcos nga ginbato ni Duterte ang trabaho tungod bilang isa ka Iloy, luyag sini nga ang iya kabataan mahanas kag matuluan sang maayo para sa ila palaabuton. Ginkilala naman sa Estados Unidos ang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon sa Pilipinas tungod nakasunod ini sa international standards ang eleksyon. Sunod kay US State Department spokesman Ned Price, handa sila magbulig sa masunod nga presidente sang Pilipinas ilabi na sa mga prioridad sang rehiyon. Dugang pa ni Price, padayon nga magabulig ang US agud maduso ang hilway, bukas, konektado, progresibo, safe kag mabakod nga rehiyon sang Indo-Pacific. Nagapati si Price nga wala sang pagbago sa relasyon sang US sa Pilipinas sino man ang mapili bilang masunod nga presidente. Ginpahayag ni Commission and Elections Commissioner George Garcia nga wala sang dapat dudahan sa resulta sang damlag lang natapos nga tuig 2022 nga national and local elections. Sa laging handa online press briefing, ginpahayag ni Garcia nga ginapaskil man sa kada polling precinct ang resulta sang binotohay agod may buloan sang publiko kung pila ka boto nakuha sang isa ka kandidato. Sunod pa kay Garcia, may kopya man sa election return ang PPCRV o kung ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting kag NAMFREL kag wala man sang nagreklamo nga wala nagasanto ang numero sa ilan na baton nga ER sa ginpagwa sang COMELEC. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Ang nagapanguna natin nga mga balita nasyonal, akong balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon.
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste. Sakay Janelo Sanzino, morning dra. Kay Stella Maricelis, may agaman. Torco Jonko, oy, nimusta Torks mo? Do, nakakuanta sa mga, naka-vacation leave. Naka-vacation leave si Torco, guro sako guro sang campaign period. Guro, may papadalaan ko di pa mahaw. Oh, may pa guro muna kay daw kadugay daw wala ka mo ka kuan ni Action Eden, may guro padala mo di sa pamahaw. True. No? Anong imong nga favorite? Yung bonggas ang ano, Ano na TikTok na? hindi, nagpasayod. Nagbaligya lang di sa akon. Anong imong nga favorite? Yan ko naman Turko. Well, actually, wala ko yung wala pili, gidi action boy. Oo. Away kaya. Basta ang makaon, kag matulon. Kaunon ko na iya. Basta makaon ka matulon. Uy, kiba si tagaan niya ko do karon niya sang Hindi matulon. lollipop ya, hindi ko dani matulon. Kaya ti usapon mo pa mo. Akin na lang tagle. Rigtag. Kapoy ba? Ano may bukog? Ano ka na bukog? Thank you na nga daan, sir. Damo nakabati, mauya ka ba? Joke lang ah. Sa tour mapa. Kagkay Lito Dayap dira, good morning man. No? Yes. Mayo subong ang Flores di Mayo. Ara na naga Flores di Mayo na sila. Ang ano, 'di ba? Wala ko kabalo kung 2 weeks na siya or 1 week lang, pero May Ang 30 gina ang ano, 'di ba? Days before. 1 month na iya ang Flores di Mayo. Ha? 1 month. Gani, pero I mean bilang mga ano, ang may aros kaldo, wala ko hapon. Sa mga kuan ko. Tingnan mo na ni Tapos Flores di Mayo. 1 month ginaya 1 month na Sa siya. mundo 1 week lang to yaw. Tapos pag kami Base sa kuan na imo guro ya daw DVBS guro na Daily Vacation Bible School. hindi man. sa una mo. Mira sa una na kami mo nga attend ko na sa DVBS. Tapos pag kami 30 ng mga parade, kagi ko na sa una. May 30. Ano ko na ganing nga Reyna man. Santa Cruzan ang imo ya. Amo na di ba dayon? Hindi, sa Flores na siya. Pero ang Flores di Mayo, lain man na iya. Ang Santa Cruzan, lain man na iya ang activity naman. Pero sa Mega po na. Sa May na Santa Cruzan. Abi ko ako na siya inline. Hindi, why na iya labot ang Flores di Mayo sa Santa Cruzan. Gala. Nabala ko lang sa una, bi makao kuya Kaldo mo. Ati ko nang imo yan ng Flores di Mayo na. Flores de Mayo. Flores di Mayo na siya. Nang ginatudloan ka mo, damo na mga mistra mo sa pangadi. Wala mo ko to gano. Huwag ka magpamate? Kung hindi ko manugtapos na bala, doon ginabanta ko nga manugtapos na to. Makanto na ko to kay madala na ko kuan mo. Yahong Slugdan. kutsara. Hindi, amo na Flores di Mayo, may bulak-bulak na. May mga bulak na. Yes. Wala ko dahil attend may sa mga latter part lang ko. Sa pamahaw ka na. Oo. Huwag kaya ka ba, kon sa muk. Daw ginakuan ng bulak mo, daw Offer. offer sa kuan, sa kay Mama Mary. Mama Mary, oo. Ang Santa Cruzan, lain naman na yan. Nakagi ka man kuan, sa Yes, gala. O Reyna, kagid. Reyna, ko yan. Reyna, ano ka? Nalipat ko galing. Kaya pinakataas ng Reyna, Elena eh. Hindi ko Hindi ka muna. Gurara ka sa mga Reyna, Imperatriz. Nalipat ko galing ko to. Basta kakapit rosary nga dako. Nalipat ko ano to. Pero Reyna, kuan na yun ang Emperador. anong Tadlungada. Imperatriz. Tadlungada. Damo balik ka pamati sa aton yung mga fathers.
Reyna, ano naman? Basta mo na, pero ang bayo, ko to pang, Mama Reyna Mary Elena. Kabog kong Reyna Elena. Ay, kuhan gidya. Siyempre, si Ems Aboso, para man ang imo yung... Pinirde mo pong Reyna Elena? Oo pero di ko pa yung Reyna Elena. Ang sa ako, damo din kasunod sa ako niya. Damo pag-offer hakwat sang, ano na, blaw. Sang arko. Na. Mga Beautiful arko. ko yan. Ti, basi kung hindi ka kitaon to sa arko. Basi dako sang arko, blaw. Arak ko pababaw galing ito pang grand entrance gito ya. Pero di pa galing Reyna Elena. Pero di, no? Doon na ginulsol to organizer nga siya na rin tanig Reyna Elena. Di kay Cortana na yan. Hindi to ya Cortana sa Yuno to ya balaya yun no art to ya no ka. Libot kami sa Libertad naka-heels ang manena. Ang puti ko nga bayo pag bala itom na. Good morning dira. Nami mo na tanaw sang kuan mo sang Santa Cruz na sa. Ang tanaw ang bayo ako ang tsura. Ako, the first thing tsura gid ay kagwapa sang Reyna both Elena. gito ya beautiful dress, beautiful face. Beautiful arc. Oo, yes. And beautiful partner. Mo na. May kuan ka pa, may Beautiful konsorte face ka of a pa? Of course. May konsorte ka pa? Siyempre, heels ka bala, may tukuran ka pa. Para may mahawid man sa imo na. Pareho sang Reyna Elena, yang Constantino lang yang mong bata bla. Yes. Kaya super partner gid ya. Kay dapat may kapyot gid mo. Naka-heels da ng manena, ito si magkaladus mo ka, mangkadawan ka pa. Wrong. At least may masalo. Cancel. True. Sa iban gani, may harap pa na yung sa mga Tagalog bla, may mga aran ng umiilaw bla sa Reyna nang sila nagadala kandila nga na muna sila daw. Kaya mo na ganyan mo ang mga gasunod. Do para son bala sa prosesyon bla may mga gasunod mo na. Sa ako Prosesyon, dito mo yung daw. mga Laba ay gasunod sa ako nimo. Labalaba. True. Lagi pa dulad ng 2020. Digaan ko rin yung Mami Ems. Ari 2020 sunod ka mo to kay sunod. Ay ka prepara bala si kagawad Ems bala sa 2020 bala. Di ka Kumadayon gid man. December bla. December. Kumadayon gid man. Ay, kalat. Ang hamon nito yung pangata. Liga niya nangatag sa hamon. Duduwara ni ka Disyembre nangatag sa hamon. Tiyan mo na na. 50. Tiyan mo na na. Standby na sa mga dugang naton nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Sa detalye sa Balita International, nagkahangawa sa karon ng Vatican matapos na ibaluan nga gin-aresto si retired cleric Cardinal Joseph Zen sa Hong Kong. Sa paayag sa Vatican, ilaman ginamonitor ang sitwasyon. Ibalaan nga si Zen karon 90 anyos ang anay bishop sa Hong Kong kag isa sa mga senior Catholic clerics sa Chinese Business Hub. Isa siya ka miyembro sa grupo sa mga veteran democracy advocates nga naaresto base sa national security laws sa Hong Kong sunod sa mga legal kag police sources. Sa negosyo naman, natala na mag-invest ang bilyonaryo nga si Enrique Razon Jr. sa Bloomberry Resorts Corporation kay Davao-based tycoon nga si Dennis Uy nga nag-develop sang casino sa Cebu kag Pampanga. Ang Bloomberry kag Philippine Resorts Group Incorporated ni Uy ang naghimo sang tag sa kapahayag angot diri kag finalize kung sanong adlaw nga magapermahanay sila sang kontrata. Wala naman ginipahibalo kung pila ang ilang deal sa pihak nga damlag lang ginbaligyan ni Uy shares sa logistic giant nga To Go Group Incorporated sa mga C. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 38 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 68 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginpakakas ang aktres nga si Ellen Adarna ang iya sini nga breast implants. Sunod kay Ellen Action Boy, mas makahigda na siya kuno sang insakto. Pag wala na nagasakit ang iya likod, Sa likod yung ipatako daw? Di ka siyempre bugat mo. Umpisa sang ginpakakasya sini ang iya sini nga implant. Sa balita sa sports, nakuha sa isa kakianon o kung taga-aklan ang pinakauna nga bulawan nga medalya sa ginapatagan nga ika-31 nga Southeast Asian Games antes pang formal nga pagbukas ang biennial event
buwas nga adlaw kung karon nga adlaw Huwebes. Si Mary Francine Padillos amo nakakuha sang una nga bulawan nga medalya sa Hanoi, Vietnam matapos nagdaog sa women's semi-artistic tunggal single event sang penkak silat. Naperde sini ang pambato sa Indonesia nga si Puspa Arumsari sa score nga 9,960. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday na sa aton sinima ka-aksyon. Kamusta? May mga hangover pa bala ka mo? Sa eleksyon, Sa eleksyon, ako nang hangover kagabi. kagabi. Ako, why nako, alin sa nagkuhan? Alin sa nag-liquor ban? Why nako na anay nakakuhan? Medyo kulakalma na ya. Oo, true. Sa pagkakapoy bla, tungkol sa eleksyon, kapoy. Yes, doon natingob action boy, no? Ako gani after election, doon tulog ko do, matsyag ko do. Wala buwas. Nag-training patagadaan sang mga volunteer reporters ta. Nga which did a very good job. During Yes, sang congratulations sa tanan. congratulations sa tanan naton nga volunteer reporters kag data gatherers. Yes. You've done a great job. Perfect. Plak! Yes. Kag, Very well. Mayo lain gyud mga kung maka-undergo training sila no. Kay Siyempre. pag-report mo la daw kuan man bla, you sound professional man. Yes. Mag-report ka, no? Practice makes perfect. Correct. Sa kay Cecil Mascolino Hison, morning dra sa imo, no? Yes. Sa kay hada ko Glazel, Mrs. Hobson. Mrs. Opson, Good Glazel. morning. Family Faniega, good morning man. Kay Miss Crunchy kag kay Miss Mel sa Skinovations, thank you so much. Grabe, may mga innovations ka pa. Daw, kuan ka ba? Daw, may mga sponsors ka lasing. Wala, greet ko lang sila. Greet ko man na gani, mga taga Star Car Wash daw, lapit na sa to. Nagpamati sila permi. Mga slakyan ra naman nga, guro ka kuan. Nagpamati sila permi mo, tilang, hindi mo pag-greet, ari man. Yes. Si Kate Cardones. Good morning. Naman? Good morning. Cardones. Lipat ako, wow. Tadlo nga bala. Gani. Si Maninoy Mario. Sino nga maninoy, kay kadamo sila. Maninoy mo, Bob Francia. Maninoy, Bob! Diyos ko. Diyos ko. Madwa na ka bulan. Super easy. Super sukmat. Super sukmat niya bala ka daya. Monitor lang ko hangover pa ko. Ako gani hangover pa man ko sa imo nga nga promisa. MJS Candido Hildore, morning man. Gusto mo guro i-evict ka ay. May eviction. Evict ka sa listahan. Oo. Nelia Hironda Mapad. Good morning. Ari sa ihada ko Jocelyn Song Comedia. Morning. Mark Navarro Baliguas. Sa 6th Street Purok Tangkong, Barangay 7. Open ako ng box. Ay, best thing I've ever read today. Oo. Open ako ng box. Te. Open lang na ya. Ang akon nga kwanto gali ya kay ginikayan na sa nagliga na akon nga bag. Oo. Di dapat ilisan niya yun. Nanom ng bag mo pa rin man. Lisan na bla? Ya daw ano brand naman pa amo na sa Yeah. Ko ibalo ka para may sudlan ako sa akon nga mga paraphernalia. Island na. Nate. Diba sa box garo Hindi no. pa salig yung mga ganyan. Kabalo ka daan man budlay kami nga pasaligon niya kay Saligid kami ya. salig kami niya isukmat. Hindi na malipatan ang bag prenan. Hindi ka malipatan niya. Sunes na yan. Kung kalayo pa sa Disyembre. Maabot mo na Disyembre, na? Good morning, Danay. Dira kay Major Wilfredo Benaman Jr. Yes, Dira morning, sa sir. Valladolid. Salamat, Gid, sa Why na pagpamati. diwal no? Why na diwal? Ha? Why na diwal? Tapos ng season sa diwal. Wala ko kabalo sa season sa diwal Akong ngara pa. Good morning lang yapon ako may mga diwal pa da. Pero good morning man da sa kay Captain Elmer Bonilla. Yes. Kag sa mga kapulisan sa Police Station 6 kag Police Station 4. Pamatis. Kay amigo tada kagawad Noel Libuon. Kay Maninoy, good morning. Kag kay Suon Mike. May aga man dira. Nonoy Treyes, kag Ruby Reyes, morning man. Sige. Do, Market Tribe. Dali lang kagapon nga ito birthday ni Maninay ko. Ay yes mo? Yes. Kapon to? Kapon. Birthday Yes. ni Ayes. So, Yes. Belated happy birthday, Maninay Ayas. Kintamyaw to sa ni Maninoy mo. Oo. Ni Lester. Siyempre dapat tamyaw niya gidya kay karon. Kigan. Charot. Sige. Okay. Balita Action Boy sa ating sininga balita special. Relationship red flags. Hindi dapat pagpawalaan. Red flag sa?
Sa relasyon. Ah, Dapat okay. daw ma-warning bala, di ba? Nga daw medyo kon ka Daw basi ka, paminsaran mo na basi dapat. makaguba sa inyong relasyon ina mga red flags. True. Paano yung paminsaran mo na? Una, action boy, una-una, gidira, wala ka mo salig sa isa kag isa. Bisan simple lang mga Bagay. Mga bagay. Wala sa girlfriend, boyfriend, arab, mambal. Ang lalaki nga, ay mambal siya nga, babe, nang kapuli, naku, ahalin sa barkada ko. Tood. Oo, gani, babe, tood. Picture, babe, upod ang electric pan. Picture, babe, upod ang electric pan. Tinubuang mo ito yung isa yun, nagpa-picture, upod ang electric pan. Mambal na babae. Ay, ginpreparar mo na guro daan, kipirmi ko daan ka pamangkot, si mo picture ka upod ang electric pan. Sa picture, babe, gapungko ka sa inyo, banyo. Na, ano na yan? Bisan amo na action boy. Mga ko na kuya, mas stress na ko sina. Di ba, no? Hindi na ko na iya magamuna iya kay daw hingi daw. Balo ka kung wala sang trust sa relationship, why na say nada na saya. Yes. Useless. Kagabudlay man on your part, nga hindi ka magsalig, puro ka lang papraning. Mayara ko kilala ganing nga bit-bit per electric fan. Ginauriba yan electric fan. Saan di siya magkatudal ay electric fan niya? Kaya gina-pa-picture sa po ng electric fan mo. Hindi pwede nga damuon na lang, ilis ka na lang damo. Kaya natanda ng electric fan. Nga mo gina yung electric fan sa inyo balay mo. Pag magkadto ko na sa inyo balay mo, electric fan. So dapat na-picture ka dati, bit sila pero may electric fan. Tiwais man tong isa, kay lain naman dahil na pa-picture niya, kaya bali nakapreparar ka na guro nga. Kung makita o pagit bala sa Facebook, babe, kapuli, naku, gahigda na ko de. Tapos, gahigda sa ulunan, gamo na, tapos selfie siya. Gali, kaya sa diskuhan, dala sa ulunan. Nilang kitaan background. Dapat trust. Basta ko yung mambal kuya is if there is no trust in a relationship, why na sa nada na ng relasyon, no? Because importante ang trust sa relationship. Bisan sa mag-asawa, importante na sa kay kung wala na kuha na iya daw ka impierno na nga pangabuhi na. Kuha ka mo salig sa pero isa sa isa. trust man nga insakto action boy. Kay parehas lang to. Example talang action boy nang hindi ya joke. Kay ang isa bala sa sa ato natabo bala nga ang iya bala nga bata ginbuno iya atong Nang Iloy? Oo, tinakaistorya na kabi sa iban nga media bala nakastorya sila sa lalaki nga suspect. Ang ginhambal ko no sa iya nga patsa lang bala si mama kay ako bahala si imo. Grabe man yung pagsalig. Amo na bala, may instances man, i-weigh mo man kung anong trust bala nga ginatawag. Ano na yaman? Grabe, no? Nadumduman mo din tato gani, nagkanto, paghatag tato sa mga gani sa Baguio Odette. Kanto ni? Oo, di ba? Hambal tayo sa mga gahikog sila, bi, kung... Yung di magkuhan, kundi sila pasugtan. At tuya, din tuya. Mga 14 anyos pa lang ka pamana na. Oo, sila, tuya, 17 anyos, patso nila, iloy, para kay against sila relationship. Oo. Grabe. Perting klase, no? Anyways. So, amo na sa si Lenny Joy. Ang tsakto ng kay Joy, og dami, no? Trust is the best foundation of a relationship. Yes, correct. In action boy. Kag at the same time, himuon mo man ang tanan nga hindi na maguba nga pagsalig. Correct. Kay once nga maguba na budli-budlay ni action boy, ibalik. Hindi na budlay-budlay, balik. Gabalik-balik. Ginabalik-balik na si mo. Oo, true. Ginabalik-balik na. Ato abi mataba maguba ang trust sa imo. Okay mo na patawaray ka mo, kamo da. Ay kapasensya, nga patawad. Tapos mag-inaway. Mag-inaway, ibalik na nato. Oh, true. Amo ginita ng batasan sa babae. Pag-inaway niyo kundi tapos na wala na muna na. Pag-inaway nyo, nya wala ko ni konsum nakadumdum ka to sang badumdum mo na. Amo gini-action boy ang mga babae. Another trigger naman sang pag-away naman tayo. Tapos may ara bibi ka daw may ara ka naman nga daw iway man niya abi no. Kundi amo na to tapos may ara mga daw kung isable let's say nakagwa ka tapos daw may nakita kang may upod ka pati mga friends mo malang abi. Nya mga friends ko to na hindi na dumdum ka tong kwento mo man. Amo man to ambal mo sa ako. Buta na kaya Renato. Renato. Kung akig Renato na. Muna sa hindi, balik-balik na. True. Ti makapoy lang kamo gyapo. Amo ginaya babae, action ba? Nature na ginaya namo. Hindi na lang mabag. Ubala ka mo da. Hindi mo na pagmalusutan. Oo, true. Next action boy, amo ning isa sa lain na gidya. Ginasakit kanya physically kag emotionally. Hindi na. Babae man or lalaki man, battered wife ka man or battered husband. Sala na action boy. Bisa magamba, ti pag gusto lang kuya kay, di ba? Hambal nila.
ako na saya, kaya nakapakasal na kami, duwa. Kaya kay yes kay ton mo hindi na yung sakto True, ya. hindi na yan sakto. Oy gani na sa una bisan kusi sang ginikanan niya sina. True. Relationship red flags. Mo na siling sa ibang ginikanan nga kung noy kon daw hindi ka nakandukan ka sa bata kung wag daw sakiton mo lang ibalik na lang na di sa amon na. Oo, ibalik lang. Ibalik lang siya sa amon. Ibalik na di sa amon kay hindi way na saling din padako na namon siya nga Wala mipitik nga way na katilaw pitik. lamok na. Sang una gapulaw pa ko na akong mag-brown out kay para lamok Makita ko sa makita ko. Hindi para gapulawan pa sa hindi kanan mag-brown out. Oo. Ako suna kagi ko na mo gapulaw pa ko na mag-brown out kay ginakuyaban mo. Kasaba. Nakuyaban Tapos, mo, huyapan mo lang imo ya. Oo, para nga hindi makunan sang lamok bla. Oh, true. Tapos, May- ang iba na tao, huyap lang. Wrong. Tiyan ba ganito pa paidwe, no? Without trust and confidence, love become empty and meaningless. Yes, I Sakto completely na. agree. Oo. True. Ako kung magmaninoy ko, yung muna sa akon nga ginakuan. Ginahambal. Ginahambal gid nga ang trust is very important gid sa relationship. Yes, Without very, trust wala na siya. Meaningless na kung si papa mo pa Edwin. True. Tiyan mo to, basta Amo na gani nga parang mapabilin ang trust sa imo gani. Nga ikaw kapin pang lalaki bla. Para mapabilin ang trust sa imo, nambal ko bla nga hindi ka gid magpadakop. Kung nalakpan ka, Hindi magako. hindi ka gid mag-ako. Oo. Kay budlay na. Tatlo. Tapos lang napsuloy ang balko bla, hindi magpadakop. Oo. Kung madakpan, hindi gid mag-ako. Oo. Kung daw ay naging mo, ito daw migo mo. Kala-kalain. Kalo isang migo. Iyat. Pero it exists, action boy, no? Kay ginalikawan ang future arguments. Sige na, bising nga binuting ko. Sige lang kay sigurado ko sulito ni Manigapon. Hindi panindugan ko na lang. Pero anyway, sa atong ikaduwa, Black Action Boy, Amo na nga mga kung- babae, daw ka mo uli anon bla. Ha? Daw ka uli anon sang babae. Gabalik-balik lang na mo sulit bla, uli anon bla. Smile na lang yung picture. Smile na lang yung picture. Ikaw lang na picture niya. Ang Kuha ng next- face mask, kuha ng face mask. Hindi ko. Next action boy, amo to bala ba ko bala? Kung magnubyo pa lang kamo tapos ginasakit ya ka physically and emotionally, it's a no-no gid yung action Correct. boy. Right. Minsan hampak lang da or ano, pero kung sumbagon ka gani. Sumbagon mo man eh. Ang muna tudluan mo kinang tuon kay taekwondo ya. Oh, true. Pero kay Yani bla. Kabalo ka lang sa mga Di ba ano. si Marne mo na taekwondo na sa mo. True. Na tistingin bla. Or kabalo ka lang sa Kalabang na mga pilya. sa mga ano sa mga fatal parts. What's up? Para isahay lang mo lang. Mm, Ang mga derivable action boy sa collarbone. Why not? Pisgaon mo na ama uriod na sa monan. Kung hindi ka kalambot Sa sa ring the bell the black nubo. mas hindi ka kalambot wala kay tika ako daan medyo nubo ako nga ano. Amo gani nga sa itlog. Sa itlog. Diretso na sa itlog. Nakalain. Ang next action boy, ang ikatatlo, hindi mo mapakita ang tudtuod mga batasan. Gon. Hindi mo mapakita ang tudtuod mga batasan. Makita lang tutod mo ng batasan kung Inaway ka mo. kung kamo na. Oo. Pero kung nang pakaluyag pala kung biyanay pa lang. Siyempre mga demure Mga the best pa niya na. nga mga batasan na. True. Mga dalayawon. Pa-baby na ako. Mga santusanon. Mga pa-baby bla. True. Pero kung ikaw mismo sa kagalingon mo. May kanto ka bati pag pag lecture mo sa mga sa mga volunteers na. Hinukay pa baby na. Ikaw nagambal, Myla, wala ta kagin bato sang mic nga kapiyot ko. Kalambot mo kalaba to bisan may wire. But anyways, kanami isang wala kanami isang audio sang Northwest Inn. Yes. Nami ako gusto ko to tari magkanta mo. Ay, gali. Galing kay ginahulat ko lang nga piliton mo. Kung wala mo kong ipilit, wala ka pakiramdam. Nambala na nakatong kanta to bala. Gahulat mo mga ikaw to bala kanta. So pilitan ta ka kay magkanta. Siyempre, dumahuya ako mag-offer sa kagalingon ko. But with your... Ako gani kambal ko to yaga pwede ko kakanta. Oh, di ba, no? Galagi Pero daw, kung mas ako nagahuo. ipili, Ganun. Wala sila gahuo sa ato. Mabisin, ano nila trip nga duwaya man. Okay. Amo na action boy, ti kung gapainto ka naman gyapon or ginabutigan mo lang, hindi lang siya, kundi pati kagalingon ba? Hindi mo gyapon, it won't work. Dapat stop ka na. Ang next action boy, pero miya ka ginabasol. Lucky man or ba, girlfriend or boyfriend, asawa, bana.
permi ka gani ginabasol, stop na. Kay amo na permi halinan sang away gid ya. Ikaw gito. O sige na, bisan sala mo pa, okay na. Bisan sala. Na vlog. Kaya ako na ng tanan na. Ako, sige na. Amo pag kay linit kisa action. Kay linit na vlog. Sige na, ngayon ko ta pasensya, bisan imo pa sala. Mas kay linit pag action boy, arab lang explicar ay kamo duwa, kay istorya kamo daw sa balon niya ka. Sige na, ako na tanan sala. Ito ikaw magyapon ng lain kay istorya ko sa siya magyapon may sala. Ano lang? Sige na. Kaya natak-ano ng lalaking isa mo yes. mo na ganin siling ko bla sa mga babae bla. Control lang ang pagka ng tama bla ka nang nagger na bla nga ratatat lang bla ratatat. Ako amo gina number 1 gid sa akon nga gina number 1 gina sa no list pinaka kontra ko gina mo. Nang ratatatan mo ko nga kuan do tak-an ko na niya. Hindi maguro tanan action boy kay sa akon niya it does not apply sa akon. Kaya kuya kung makakig kuya, hipos lang kuya action boy. Ikaw na lang identify sang sala. Mangkot mo na sa akon. Anong sala? Kung nga nainit ka sa akon. Sabdon ko lang yung paminsara lang. Ako ndo, amo na nga do koy sa do ka budlay man sa amon timplahon. Kay para sa akon, nainit ko kung naratatan mo ko. Nainit man ko na ako ni cold shoulder treatment mo ko. Ano naman? Ti ano gid dapat? Mahinahon lang, adjust lang kami perme. Nainit man ko na ako nang di napawalaan mo ko. Ako yung work din sa ako, ang cold treatment action boy. Mambala ko, paminsarada ka, sala mo. Tapos, siyempre siya palibo, mainit grulo. Di kay linit man na mo. Bala ka mo dayan. Kita mo? Kamu gilang kay linit, kay kamu man hindi maintindihan. Ang next section boy, pwede pa. Last two pero mega sorry, pero wala ka bago. Amo na, sorry, bala action boy. Ako yan, may nakita mo, ikaw na nabasa sa mga libro, bala. Maghambal ka sorry. Sorry means hindi sorry kay nakasala ka be. Sulit-sulit. Sorry means sorry nakasala ko, hindi ko naliwaton. Amo na bala action ko. Amo na dapat ang real meaning ng sorry. Based sa mga authors nga nabasa. Hindi ko na pagliwaton. Oo. Siyempre, sorry ka sulit-sulit. Sa uli, baka na lang sorry because I'm always saying sorry. Hindi man nag-apply, di ba action boy? Kaya raman din nga sorry sila at that instant lang bala. At that instance lang gali bala. Tapos dasun liwat magyapon Tiyan mo na do. Talatakan mo na kuan ay no. Tapos do wala na ina. Tani mo na do ang sorry tani mo. Basta ang sorry tani imuon man sa daw na may forgive and forget man bala. Oo. Forgive and forget. Kung yara galing nga I will forgive you but I will never forget. You're forgiven not forgotten. No, di bala action boy. Kaya patatak na mo. Ti syempre action boy, mo na bala make also ang word nga sorry nga sacred. Saying sa I love you, you cannot say I love you to everyone. Correct. Nga hindi man lang amo na bala feelings. Muti mag-sorry ka. Kung nakasala ka, kung hindi ka man lang willing nga bag-uho na, hindi ka na lang mag-sorry. So, nakasala ka, hindi ka mag-sorry kung feeling mo liwaton. Hindi ka mag-sorry Kaya para at least, sa uli, kung magbinasulay, wala ko ba lang sorry. Sige mo, hindi ko. Joke lang. Pero ate, mo na bala action boy, himuon mo man ang tanan, hindi mo na maliwat. Kag lastly action boy, napalayo ka sa mga friends and family mo tungod sa iya. Especially gina sa mga girlfriend, boyfriend, nga instances, action boy. Hindi ka natuloy sa pamilya mo yan, kaya hindi siya gusto. True. Dumanul ba? Nya dito ko naman permi do sa pamilya ka lang nimo permi. Di man sabi permi. True. Di man kuya be amo ting sagod sa akon. Di bala? Di man sabi permi because after all at the end of the day family is still number one. Yes. Kag Hakuna Matata. Ano na siya? Nalipat ko sang meaning. Family pandali naman. That plays together, stays together. Hindi na mo ya. Nalipat na lang ko kay Hakuna Matata. Basta, Hawaiian. At the end of the day, ang family is still number one nga priority nimo, no? Di ba? And the same manner nga kung kamo na magkuan, kamo na mag-asawahay, kung nami ganina inang inimo yung nubyo bla or nubya mo, ginatagaan niya sang priority ang pamilya niya. Yes. Kaya kung kamo na tagaan nyo na, of course, ang priority, ang pamilya nyo na. Yes. Kaya patatukuron, di ba? Amo na yung action, boy. Mali pa no? Doing repeated mistake is a decision. Correct. Sakto, It's not a mistake.
Not a mistake, it's a decision na nga maghimo ka mistake. Nan, correct? Sige. Te, ano na itong hakata? Tikita nga ta to? Dada- Ano na to? Ano si Tetano ka tara, tanaya karon lang pangitaon ta. Sige. Hindi ka mahapunan? Hindi pa man mahapunan. Hasta na ko siguro mga 10 mo. I-chat ta lang ka. May chat naman ko no. Inyong ipamatihan mga ka-aksyon na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon adlaw Huwebes, Mayo 12. 2022. Balik ko kasi na yun. Standby na sa Action Hotline, Reaksyon Art Tay Hupon. Ang inyo naman rin News Team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.